بين لي اس يو في الكل نفرحوا كي نجربوا ان كوبي. مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو، معكم صادر اسكندر. وعندنا برشا ما جربناش كهرباء بزوز بيبان، هذاك عليه فرحانين برشا. وما اخترناش اي وحده، لا تريز اكسكلوزيف بي ام دبليو سيري 4 avec sa grande calandre, باش تعرفوا كل شيء عليها، son essai complet, des interviews زاد. كانوا محبوبين برشا هما لي كوبي دي فواتور تيب سبور، زوز بيبان واتين. اما لا توندونس تبدلت، قلبت النجم نقولوا زاده لي اس يو في، ولاو لا موضه ياسر، ولاو يتباعوا اكثر برشا، لقاو نجاح كبير في تونس وفي العالم اجمع بصفه عامه. والحقيقه مش حاجه خايبه، بالعكس الشيء هذا يزيد في قيمه لي كوبي. ما نحكيوش فلوس هوني، ولاو نادرين برشا تريز اكسكلوزيف. Exclusive qui m'a cette nouvelle BMW série 4 en exclusivité Lyon في Auto Pro. Alors, عملت البوز دوب ما خرجت دوب ما قد moi. Allez, sur Zrou la mliah, cette grande calandre, il est méchant. L'écher le kabout, l'écher le pare-choc. عملت البوز خاطر برشا شيخوا عليها، ما في نفس الوقت برشا ما عجبتهمش. هذا في التصاور الناس مستنسين نشوفوا من كالندر دو سو تيب كبيره هكا، اما في الحقيقه ما تقلقش، صحيح كبيره، اللي امبرسيونونت. انا عجبتني من العباد اللي شيخوا عليها، خاطر تعطي بوكو دو ستيل وشخصيه قويه للسيري 4. عندنا لي نوفو كود ستيليستيك نتاع بي ام دبليو، دونك هذو جوي ياسر من القدام كيما عملت لي فول ليد. وكهربتنا اليوم توت اوبسيون، عندنا دوك الباك ام افيك سي بوكليي تري سبور. متبيع الافونتاج نتاع لي كوبي هي لا ليني سبور كيما شفتوا، فلويد مزيانه ياسر. اما النقطه السلبيه في العاده هما البلايص التيلانين، لاكسي مش ساهل، والفضاء بطبيعه ناقص بالمقارنه مع اس يو في مثلا. اما اليوم كيما قلت لكم قبيله، كرهبتنا طويله تقريبا 4 متر و80 سنتي، دوك فما فضاء اقل شويه للغارد توا، ما فما فضاء للساقين، مش خايب حتى تعرف. ومرتاحين دو بلاصه هكا، وما باش نبداو واضحين لي كليون تاع الكراهب هذم الاكثريه نتاع الوقت ما يستحقوش البلايص هذم، دوك ما يقلقهمش حتى. الوغ انا اللي نحب برشا الكراهب سبور، ونحس روحنا دون اون سبورتيف بالبوزيسيون دو كوندويت بالواتي، عندي برشا ما حسيتش الاحساس هذا بالتابلو دو بورغ زاده اللي داير للسياق، وخاصه باللي سياج باكي هوني تري سبور، دي سياج ام من احلى حاجه في الكرهبات.
مادام حكينا على الكراسي نكملوا بالداخلاني. سي لونيفير بي ام دبليو ان فينيسيون خارقه العاده مخدومه بدقه ياسر افيك دي نوار لاكي دي انسير ان الومنيوم برشا جلد زاده اي دي ديتاي كيما مثلا لا سوربيكور Motorsport a les ceintures de sécurité ANAZ à un volant M avec des palettes au volant intégralement Bjult Hatafelwist. Une qualité donc irréprochable. Les compteurs Rooney entièrement numériques. Chaque lamtéham, il te bat le mode de conduite, sport, confort ou la Eco Pro ANAZ individuel. Dans une configuration, il y a un GPS avec la cartographie tunisienne. Un éclairage d'ambiance Z à Bachelouen, Najmou Mertarou. Le toit ouvrant, les sièges électriques à mémoire mis en passager. Donc, Motorsport, Melbara ou Loun, Mézien, Yesser Yodragam, qui n'est pas au Fiblas à Dalma, Amao, Achver, Yati, Choua, Yalasfer, très pailleté, vraiment magnifique, et Machouf, Utawa, Melbara, Fichams, une couleur unique. Alors, on a à ce petit écran les infos de la climatisation. Puis là, dans la molette, le sélecteur Rooney BMW, je vais faire l'écran. L'écran est tactile, je vais faire directement. Il y a une exclusivité en BMW, مثلاً qui nous trouve une impasse ou la place à Saïba ou un Haboun Wachrou. Le Karabat Memories, il est 50 derniers mètres, il est amené. Donc nous allons à l'auto-reverse. Nous marchons sur le volant. Karabat Wachrou qui m'a choufou. Le Staoud, les 50 derniers mètres. Tourne allume 2 litres, 184 zéla, un moteur 4 cylindres, essence, BTBA. Alors des performances, Heilin, Belhakassé, sport, Fiost, le Karabah, Heli, 1040 km/h en vitesse de pointe. Ça va faire, oui, Nionos, mais le sphère le mieux. J'ai vraiment à tout moment, très bonne direction, Z fait les virages, des performances pas mal du tout. On a une boîte de vitesse Teptronic Sport à 8 rapports, très réactif. Là, quand on a vu la fiche technique de la Karabah 2 litres, 184 zéla, on a dit bon, le moteur n'est pas grave, 184 zéla, nous avons le 200 zéla, donc c'est pas mal. Mais le coach Nsaur, il est le rapport poids-puissance, le chip d'Akimaraka et surtout performance. Le mort à l'arrivée de l'Ada ou Stahelek Zeda, pas mal. Bon, les données constructeurs, là, on a la 7 à l'étra, tout le monde, le 1000 km. Donc la série 4 des Karabah باش تبدا نادره d'abord qui m'a قلت لكم la mode tawa c'est les SUV le Karabah العالين نادره زاده منسومه فوق 300 مليون للفيرسون اللي جربناها اليوم 312 مليون بالضبط في الكونفيغوراسيون هذه toute option فما زاده une configuration اللي زاده des feux laser le modèle gris اللي شفتوه بلاه اما سوما يبدا ب 257 مليون la série 4 donc Karabah exclusif في كل شيء وخاصه الشكل مزيانه personnalité royale. Sa propre identité, Metchabash la série 3, Hatakanaj Munatabro, comme sa version de porte, Ama à l'axe, les Mercedes C, ou la E coupé, ou la Lodi A5, Zeda, il est trop chalé, on déclassé et A5, il est nahawel, on zous biben, on y a son propre style, ou Bushinzi do Nordo, Akter Malumet, Tawa al-Karabah. Alors, nous sommes à Harketna Masi Hamid Khamar, chef des ventes et responsable produit BMW et Mini. Alors, Hamid, nous sommes dans le volume, donc cette toute nouvelle série 4, une voiture très exclusive qui m'a dit. Il est ramené le buzz double macadmo grâce à cette calandre. Ce bat le barche, alors quelles sont les principales différences qui nous ont le modèle Rim? Marhaba Bik, Sadri, au fait, oui, il y a une très grande différence. Quand on a la série 3 coupée ou la série 4 coupée ou la Tesla Matao, il faut revenir peut-être à 46 ans, le télé, le E21, le E30.
En fait, quand nous avons trois portes, quand nous avons BMW trois portes, quand j'ai une femme à se couper. Après, il a fallu attendre peut-être jusqu'aux années 90 pour avoir le 36, jusqu'à ce qu'on ait marqué la série 3 coupée, ou bah, le 46, et ainsi de suite. Tu as peut-être la notion de la série 3 coupée, le 92, l'année scolaire. En fait. Il a fallu attendre jusqu'en 2013 après pour avoir la première, donc F32. Tu as bien marqué la série 4. C'était la première génération de la série 4. Voilà. Donc, série 4 qui a un succès, les Barça Abed, peut-être le Matarach, les chiffres, ils en ont vendu peut-être plus que 800 000 unités tout au long de sa carrière. Vous avez la version coupée avec la grande coupée. Coupée et grande coupée, exactement. Coupée, grand coupée. D'accord. Donc, effectivement, pas le mal. Changement a été radical, un changement audacieux. Et donc, cette nouvelle génération, elle aura la lourde tâche de t'enjah qui m'a l'air belle. Donc, avec le changement radical. Au fait, كان نرجع حتى للكالندر الكالندر قديمة برشة زي ده الكالندر هذه طويلة اللي تهبط حتى للنوتة نجمو نبعث نمشي ونصلوا حتى للموديل BMW 303 303 327 exactement peut-être 303 après là jusqu'à aux années enfin les années 2000 là où BMW a commencé à développer aussi des voitures des concepts le 327 328 hommage le 3 litres CSL, hommage kiff, le 328. En 2016, donc BMW, pour ses 100 ans, donc Rajet Inext 100. Donc là, la calandre ressemble énormément à ce qu'on voit aujourd'hui. Exact. Donc il y avait le changement radical et audacieux de l'armée de BMW. La génération de l'Akbal, les gens, en fait, ils ont apprécié, ils ont aimé la voiture, mais ils ne voyaient pas de différence entre la coupée et la berline. Donc l'avant est exactement la même, il fallait faire le tour de la voiture pour comprendre que c'est une coupée ou une grande coupée. Exact. Là, on est servi. Je pense que la différence est là. Voilà, ouais, la différence est grande. Vraiment, avec les autres modèles concurrents allemands, les quatre portes, exactement. Là, on a une propre identité, sa propre identité. Mata, pour reprendre un peu ce que tu dis, nos voitures se différencient par la signature lumineuse. Tout le modèle a un vaut. Par contre, le silicate coupé, ma femme a pas de carabine, que ce soit le modèle ou par rapport à la concurrence aussi. On est les seuls à avoir cette calandre audacieuse. Et donc, les gens, au moins, qui ont une carabine, ils savent qu'ils ont une carabine. C'est vrai, elle a une forte identité. Mais qu'en est-il? On a parlé de la série 4 grand coupé. Qu'en est-il de sa version grand coupé? Je vois que tout sur le tour. Si, le carabine, le grand coupé, elle sera commercialisée. Au fait, le début de communication. Ce sera pour le mois d'août. On en a déjà commandé la première pour le lancement. Ce sera une 430. Ce sera là au plus tard fin août, début septembre. Et après, on aura cette version-là, le moteur 420, qui est la RADA, grand coupé. Donc, d'ici fin d'année, on aura la 4 grand coupé, kiff. D'accord. Concernant la motorisation, ça va être la plus petite motorisation. Il était d'abord Joda ou la femme a une 418 aussi. Normalement, non. Le Peugeot Pradoudi m'a fait le 420. Pour l'instant, on va rester sur les 420. Mais au début, le lancement sera fait par un 430. Le début sera fait par un 430. Après, on aura les variantes. D'accord. 420. Merci beaucoup, Hamid. Beaucoup de succès, Inch'Allah. Merci. Voilà, halqatna nta aliyoum moufet, Inch'Allah, ajbatkom avec cette nouvelle série 4. Ana natikom dok mawad djemaje 9 sel waqt 9 sel qanat. Karba hadi ajbatni yasser dok bach raha biha. Salut.